Nelitum TK News ahin pen labangso Karbi Rong Asar Amei mate KARA thihek pen labangso adim alongsi nelitum do, si alanglitum labangso ningkan sirkep kechok mate birth anniversary labangso amei along konat konat ahavar pen tong kachetong lone, lapen labangso amei along bang ko-an tong chetong lone, labangso ko-an alon doma, labangso angton pen kachiniji aphansi nelitum labangso adim arjaplo. Si labangso Diphu Club along pini Karbi Rong Asar Amei kapaman pon ajaimek mate amei along nelitum vang pen nangtum aphan kapaklangji aphansi chesik ponlo. Tangte ilitum anut anut aphan konat ahavar pensi kevang ma labangso kachini ponji aphan ilitum bor-i pon sinang. Tangte phu pini Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KARA labangso amei along nangli nangkachetong do, koloso ahavar pensi nangli kevang iklo? Pini Rong Asar Amei pu, KARA pu laspe nangchetongdun ke, oh, Thesojur. Thesojur. Thesojur pen do. Nangli ta rong asar iklo ma? Neli abong lo. Abong abang. Oh, nangli Rong Asar Amei along nangkachetongdun, nangli Thesojur pen ansi nangli kevang iklo. Oh, to, choro lo. Pini Rong Asar Amei along nangli nangkachetongdun konat ahavar pen iklo? Neli nangchetongdun ke judak la Thesojur he. Thesojur. Oh, Thesojur hala. Lumbajong ma? Oh, Lumbajong lo. Oh. Hala district Dehradun he. Lake neli rong lo. Oh, tangte nangli rong asar iklo ma? Oh, rong asar. Nangli koloso rong asar ik abang lo? Neli methang arong lo. Nangli arong akur ke kopi? Tisso. Tisso, Tisso arong asar iklo. Jensing Tisso. Oh, tangte nangli labangso Rong Asar Amei nangkachetongdun pini tong kechengsi lang ma? Kechengsi lo, aphrang pen lo. Oh. Ha kecheng ahut pen lo. Oh, kalang di. Tangte labangso Rong Asar Amei labangso along nangkachetongdun pen nangli ko-an ning arong do? Neli ba ning arong lo. Lapusonsi aningkan ningkan tame chetongbom nangji lapu ma? Oh, lason aningkan ma chetongbom nangpo. Oh, lalote isi ning arong lo. Kalang lo, ning arong. Nangli men lapen nangli kur than ikji ma? Lalo neli men ke Jensing Tisso. Oh, to. Choro iklo. Tangte nangli labangso Rong Asar Amei mate thihek pen KARA labangso amei along nangli nangkachetongdun, nangli konat ahavar pen iklo? Nelitum, neli nangchetong ke Dordoli havar pen. Dordoli pen. Oh, Dordoli pen. Athe neli kisam, neli sorkari gaonbura mati. Neli kisam rong pho arong asar atum neliphan nangchiningri do je netum Rong Asar Amei along chetong tha. Pen budi sore kadokave ta athe nangpari dun ajat kadokave pensi netum ta rong asar pini anta nangcherapdun pensi. Mane hala apo la asu le pacheklem nang apo na chak kechok lason lang iksi hedi. Lasonsi neli rong asar ta kangvai dundun le ha. Amatsi laso pen amatsi aning kachingsam pen ta nelitum Rong Asar Amei doji Diphu Club along. Lasi nangli ta nangchetong tha. Nangli aningkanvang ta lapuson nangchetongdun ikver ma? Aningkanvang neli nangchetongdun. Pining tong kechengsi lang. Pini. Pining kechengsi lang. Pining kechengsi lang. Athe nelitum ke chu, nelitum amei ke chu tang alo. Oh. Tangte Karbi Anglong arat aphan nangli kopisi puji, Rong Asar Amei along kadokave rong asar atum ta chetong-et tong kemeji pulo ma? Neli ning kehang abang ke lapu helo sir, rong asar pulo tangte amethang arong angkang arlo kecherai nangji, i mane keklem kedam pen danglok, mane dak kesung keboi kadokave ta rong asar atum abang helo arong along kechelang nangji abang lo. Athe neli ke angkangpi mati di. Ho latum neliphan kopine akam dolo pute nanghang tangte anke neli ta chetong-unpo, rong asar nanghang tangte lason. Tangte nangli men lapen nangli kur lapen nangli arpu chethan ikji ma Karbi Anglong arat aphan? Oh, neli men ke Khoya Sing Hanse. Neli arpu abang ke? Neli arpu ke Upper Dordoli Sorkari Gaonbura. Oh. Choro iklo. Pini Karbi Rong Asar Amei along nangli nangkachetongdun konat ahavar pen iklo? Neli nangchetongdun ke pu ho kene Hapjan. Hapjan pen. Nangli ta rong asar iklo ma? Kalang iklo. Nangli ke koloso rong asar iklo? Terong rong. Terong arong, arong asar iklo di? Kalang lo. Oh, nangli men lapen nangli kur chethan ikji ma? Neli men ke Bura Teron. Oh. Teron Sanghu ni. Teron Sanghu. Rong asar iklo ke di. Kalang lo, kalang. Oh, nangli haladak pen kevang pen ladak Rong Asar Amei along nangkachetongdun pen ko-an ning arong do? Di ke ning arong voi lo rong asar atum ap committee lo po. Oh. Ning arong di ta hinda lo ning arong. Lapen kita undang. Netum te, non sa sorkar kedotik ke avelang. Non sorkar ke mi koson ni. Tangte nangli ahin pen nangli rong asar iklo apot sorkar aphan nangli kopisi chiningri ponji halabangso nangli arong aphan? Choningri ponji ante neli ante tovar pen lang avedetlo, nelitum. Lang nelitum kejun sungpik kostu. Ave jang non somebari han del something alongsi tudupo le han antum ketun-i jun dak lasi jun-i. Ya. Nangli lapu-an, nangli keso lapuson ta dopo nangli moi ya, do, something. Neli moi. Tame nangli lapu-an kehelo pen sitame nangli chepadu pen ladak nangdunlo. Nangli aningkanvang ta nangdun-ikver ma? Do. Oh, nangdun ta nangdun-ikver dei. Tangte aningkanvang ta non kevangjilang aningkan along tame nangli nangchetongdun-ik bomlang ma mate nangli penang si? Aning ulo ningkan thom phli ta thu nangdunbom. Kali kevangjilang aningkan ta nangli nangdun thu-iklang ma? Helo kedun-elo neli ke. Gari ave te dak ningkan te pohet sale. Akehelo jong, akehelo jongsi kebi pulo tangte nangli chetongdun-ik thekthelo. Thekthelo neli ke. Ladak Diphu angkang jongsi bi pulo tangte nangli chetongdun-ik. Oh, lapu ba, oh, chetongbom. Chetongtong bomlo. Pen man jalop kebi ta dunbom. Oi. Ho mahung di jo kebi ta dunbom. Oi. Pen ho, elong Bokolia ta dolo ta dun. An ke, anpar kedun dei neli. Choro-iklo. Nangliphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini labangso Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen kara. Labangso amei along pini jasemet pet nanglitum ningkan sirkep amahang kethek arni katalon pon. Labangso amei along pini kopu-an armu si kachetong-iklo. Chok, chok, neli. Nelitum pini ladak Karbi Anglong Rong Asar Amei ningkan sirkep kepleng along. Ke nelitum West East chethakdak tema. Nelitum ladak mane la East Karbi Anglong along ke pharo sirkep bak lasonsi chetong chotlo. Na West East chethakdak, lasi la nelitum ke East lo, na West ta pu ingni bomlo. Oh. Lasi nelitum laso ningkan sirkep kepleng, lasi Hemphu Mukrang Rasinja aphan thokjir pon kedo, Hemphu aphan ta hanve si pilo, apu dari si kepilo, lapen ke adunthu Arnam pharo, lapen ke adunthu ladak Inglong, laso Inglong, Lumbajong amalo, Inglong Kiri, Inglong Kiri ta hanve si pi lata, aput pilo, lapen ke dak Ajeng aroi, Diphu aroi amat lata nelitum aput ari si pilo. Si, lapen ke Inglong Kahai aphan abang mate phli ansi, pangjarpung lapulo. Si vomut vokan abang ke nelitum kelong ke la dak an tam mepet pule pudam det seta melo, kachenap chedip ave, kepar-e pen keparvi lapu nalo tama jo. Si keparvi la api atum jonni abang mate keparvi. Si bi jonthom kepi ta aphu par-e-et, lapen aput ari nangchodeng peme. Than theli seta, dak Hemphu pen chenglok si, aput ari kepi tama jo. Masi abang nangchodeng peme. Si nelitum laso aputhak la non nelitum achunbang barim Dhonsing Ronghang abang ke chula, festival aroi si chevoi-ik joilo. Laso masi la non, acting secretary pu asonlo. Ladak non Harsing Ronghang aphansi lahai amu cherap chetu dobok. Lasi alam abang ke nelitum chiklo jon pen arnisi amei achiklo jon tin ta nelitum ke mei ingni tama jo. Lasi laso chethan chimum long ajoine si non la East along ke, amuluk chetong hoi si pudam nangpo, nelitum gov register kepitang ateng pulote chetong hoi si chetheklonglo. Athema la mo pen EM lo, MP mata than tekanglo, appointment aputhak. Kadokave atum arong asar atum abang ke chinidak de ajoine amat. Appointment nangpipedet pu ajoine masi pini nangkachetongdun hoi ke lalo. Lasi appointment alam ke mo, non MP kethur abang a candidate than tekanglo, Amarsing Tisso than tekang-iklo. Lasi kadokave atum ta ning sampo. Sitame la pini amei lo abang ke, mane kejumchet ke lalo. Tangte, West along ta nangli puponlo, West along ta nangli ingniponbom pusi pulo. Tangte halabangso havar amen nangli thanpo-ik ma, koloso havar alongsi nanglitum West atum abang kangni-iklo? Dongkamukam si ingniji pu, pusonsi dak nangjai tekang. Lasi hadak ta ingni bomlo. Tangte nanglitum Kara lapen Kra labangso songni atum, nanglitum songni atum kachingrumji aphan kopine kachesik pon do-ik ma? Nelitum ke aphrang mata kachedon tang. Nelitum Kara asong abang ke, mane isivet do nang, eklaivet dolo nang. Apotsi neli Ram Terang pen amatsi nelisi maiphu lo, maiphu arpu nangtum cherai non pu chunbang dopo. Klem pon peme, dam pon peme lo nang pusonsi pu aphrang pen ta neli ke lasonsi pingkhat lo, bonseta Kra atum abangsi chodeng do de. Non amat Kra atum a-reply avelang? Ave. Avelang. Ave. Tangte nanglitum kevangjilang asengkan aphan nanglitum koloso havar aphansi nanglitum Karbi Rong Asar Amei kebi ponji labangso kachesik pon do-ik ma? Karbi Anglong Rong Asar Amei pu nelitum abang ke. Oh. Nelitum abang ke non mat ke pu thekthelang bonseta CM nangchechak ateng abang ke conference ke mola election dele binot nangrapdunpo pusonsi alam chak do. Kali nanglitum kevangji asengkan kep angdeng amahang kethek labangso konat havar alongsi bi-ikji nangli chesik pon do-ik ma? Labang ke nelitum mo apor ahut chingvai matik. Oh, non amat kachingvai pon avelang? Non amat ke kachingvai pon ave, mo la chiklo jon pen arnisi amei nelitum ke dover tema. Haso ahutsi chepachinipo, lapen ke hala ke keklem kedam ladak Diphu ta biverve. Athema along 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 bibe pulo tangte kachingrum abang avedetji. Nelitum ke la isi achatai kebi ke, mane lapensi ale do-o nang, pene nangpo aphan, ale chon nangpo aphan le nelitum kebi kalidet. Mothe khei kachingrum aphan. Rong asar ke hako pen ta dolo. Haru kasen adin pensi rong asar dolo. Bonseta isi achatai avedet ajoine kachingrum thek avedet ilitum Karbi atum. Jo laso ajoine si nelitum la isi achatai siklo, 2015 aningkan, lapen ke non 2024 aningkan anke ningkan sirkep kepleng-iklo. Tangte nanglitum pini labangso Karbi Anglong Rong Asar Amei, labangso amei along East Karbi Anglong pen ke kachetongsi ke-onglo ma, ma tangte chetongpetlo? Chetongte si ke-ong la. Oh. Athe mane 3860 ko-an dokoklo West East pen. Laso ateng pulo tangte rong asar det si la-an muluk dokoklo. Tangte dak ke non pini ke public dolang mati ho. Mekar dolang, rong asar det le la-an ke-ong kalidet mati. Lasi nelitum gov register tang ateng pulo tangte pini ke kachetong jumpik si chetheklonglo. Tangte nangli kevangjilang asengkan apharman aphan labangso achatai along pen nangli hala nangkachetongdunde atum aphan nangli kopisi pu-ikji? Lake neli ke achiklo jonvang si mei kangni apot. Laso amei kangni alongsi nelitum ke pachethang bompo, puthot an sose la nangkedundedet atum aphan anta non alangli EM, revenue EM lo, lapen ke non kethurdunji MP lo, MP mata chechak tekang lo, appointment abang ke, lake nangpi-etpo longpo. Seta darsot seta long-etji, mane seketang pu abang nangle-et kalidelang non long-etpo. La jongsi long-et pulo tangte nelitum ke an sose si kachetok ke thepikji. Tangte ke hala nangkachetongdunde atum aphan nangli ahin pen kevangjilang asengkan nangchetongdun-etji pu tong nang, nangchetongdun-et nangji pu tong nangli ahin pen pu-ikji ma? Lake kachetong chot kalilo, non jitu rong asar atum gov register chelang atum ta gov register nangchekuri non. Laso gov register ke central mandal lo, nelitum la, nelitum kehang ateng. Sorkar pen ta ilitum appointment ta kelonglo. Pusi anuttin arong asar atum seta appointment palongrep nang, rong kangsai, rong ilitum bang sirkep do la rong asar alobot pen, mane bang sirkep do, la bang sirkep ke isi a-committee lo. Laso committee pen arong tin ta kangsai seta thirklong tangrak pen kangsai thekji aphansi nelitum ke kabor-i. Lasi an sose vang-etji pusi ining chethelo. Lapen ke jitu kevang tang an seta chiklo jon throk pen aphi lo tangte sar chebat nangji, jongsi sar barim lo pulo tangte, la chiklo jon throk pen aphi abang ke sar chepaklang pulo sar cheso. pu cheklem rep nangji, kosonsi nelitum si pu. Lalo mane keklar bor-i aphan, jate niki bang pene nangpadin longle pinji aphan, lapusonsi kabor-i pon ke, kabor-i pon nanglang lapulo. Choro iklo. Angsi nangliphan kardom pajir iklo, kardom. Pini labangso Karbi Anglong Rong Asar Amei kachetong labangso amei aphuthak nangli ethe thining ningje pon ikji ma sir? To, pini nangtum aphan choro parlo, labangso amei along nangchetongdun apot. Lasi pini Karbi Anglong Rong Asar Amei labang ke ingdeng sirkep kechok pini amahang kethek arni katalon arni lo. Lasi pini ahokpet abang ke Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen kemang pon abang ke lake hako aron Karbi atum, Karbi Rong Asar atum rong rup kachokim lapen kepathir lapen chari chalom bisar kidar lapen te longle phelang cherai komji aphan. Lasi non hejong Karbi Anglong Autonomous Council atum rong asar atum aphan sorkar ahin pen appointment pilo, pathirlo je Sixth Schedule aron ateng pen mena anim arokom kacharjapji aphan. Lasi isi kemesen abirta, lasi lahai abang ke non arong tin Karbi Anglong nihang nijang Karbi Anglong kedo-an ke rong asar atum aphan abang ke la appointment letter abang ke pilappo pusi pini labangso amei along nangchetongdun alohi sarpo akehai Amarsing Tisso non MP candidate alangli sitame chechak ponlo. Lapen te ning arong birta abang ke lapulo je arong tin sitame hong pharla, mei ahong sitame non la alangli jongsi haidetlo pulote la hong pharla sitame bisar ahong sitame arong tin asar aphan sitame labang ke kimpipo pu chechaklo. Lasi kemesen alam lo, lasi ahoklo pini labangso amei pen kacheparai pon mate kachethan kachimum pon ke abang ke lahelo je Karbi Anglong arong tin along sitame rong asar atum longle phelang jor jamjidetji aphan, akaprek akhei aphan punon kejor thap kavedetji aphan lapen te bisar kidar aron sitame rong asar atum si chepathek nangji kai aron ateng pen lahai alam si chingvai ponlo. Lasi hamphang along abang ke bisar thap bisar phu lason atum dopik. Sitame pini apor abang ke Karbi Anglong Rong Asar Amei atum si ajat abisar non aron ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen, jitu ladak kedo, laso ateng pen rong asar atum si bisar kidar chepathek nangji, cherai dun nangji pusi cheparai ponlo. Lasi nanglitum sitame labangso aputhak kapachethang ponji aphansi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen ningthe ponlo. Lapen te arong tin abangphutin mekar do-an aphan sitame kepachini nangji abang ke lahelo je longle phelang kacherai kom nangji abang kenangsot. Longle phelang cherai kom theklo pulote border area, hima, di, pini Meghalaya border punon, Nagaland border punon, lapu Golaghat border punon. Rong asar atum jongsi longle phelang cherai kom theklo pulote, la ahoi, adui ahoi lo, alongle sitame lake, kai ateng Karbi Anglong alongsi chedovet. Lasi rong asar atum keklem nangji dopik arpu thetan. Laso alam lo. Pini labangso Karbi Anglong Rong Asar Amei along kadokave Karbi Anglong mate ladak President akehai pen puponlo, dak ke East Karbi Anglong rong asar ansi kachetong pu-iklo. Si labangso amei along kachetong ko-an bak armu do-ikji nangli ahin pen than-ikji ma? Ahoklo, pini lapu Nihang Karbi Anglong lapu ta talonlo, lapente Nijang Karbi Anglong ta talonlo. Ta pini ladak Diphu Club, Diphu rongsopi along kachetong pen an do, ladak 3000 do-i pusi neli abang mathapon. Tangte ladak kachetong tong ke-onglo ma mate ta kachetongte lang si ke-onglo? Kachetongte ta do, ejahak atum ke nangkeledunde ta do. Seta tangte hala nangkachetongdunde lang atum aphan labangso achatai along pen nangli kopisi thanpon-ikji? Nangkachetongdunde arong asar atum aphan neli kachiningri pon-i abang ke lahelo. Ahok ahak ilitum jongsi rong rup kai ateng kai amang hako angthun pathir nangji pulote pini asonson amahang kethek arni amei ahut ladak alohi sarpo aphan kachopha kemesen kemesen ardi kedojot alam kachethan kachimum along ke nanglitum nang-arjudun nangji, lalo pulote mena mena arong rup abang ke chepathir thekpo, abang aphan chikijok lapo, lalo. Tangte non nanglitum Kara lapen Kra labangso song ni dokok aputhak kachingrumji aphan kopine nanglitum kachesik pon do-ik ma? Kachesik pon abang ke lahelo, nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei Kara ahin pen abang ke kaike mata tovar ke tholo. Lasi Kra atum jongsi aning hanglo pulote Kara atum abang ke ajirding olo, batai thom, phurun thom bak dolo, labangso aputhak kachingvai ta lapen te kekroidun ta. Lasi lapu secretary tame president tame chethak dak nang, dorapet nang, klemrapet nang. Laso alam kachingvai abangke ayoding piklo sitame pini anta KRA atum abang nangbarbelang. Kachingvai aphan abang kekroidun aphan dorapet nangji aphan abangke labangso mesen angtheklongle nang. Ta KARA ahin pen abangke labangke mesen angthek si dolo, kachingrumji aphansi kabor-ilo. Nanglitum non labangso achatai along pen neli nangliphan arjupon-ikdetpo. Labangso Karbi Anglong Rong Asar Amei along pen nangli kopine kaningjepon kenangsot nangliphan arjuponji pulo. Labangso nanglitum ahin pen KAAC aphan kopine nanglitum executive member lapuson kenangji lapuson kachingripon do-ik ma? Lason kemathathe. Lason kemathathe rong asar atum ke lake election ta thur nangne, lapen te party along ta chelangdun nangne. Rong asar, rong asar chedovet nangpo. Karbi kheipi hako angthun methang rong rup pathir nangpo, chelang nangpo, non Autonomous Council ahin pen asontin akerap le nangpi pusitame emena mena rong along kepachingthurji asai dengpon nangpo. Lasi laso aphan abangke ning isi do nangji Karbi Anglong rong asar atum. Lapen te longle phelang kacheraikom nangji, bisar kedar kepathir nangji kepareng nangji pulote kaprek kaprek akhei non inglong aso atum do, pini Dimasa do, Tiwa do, Rengma do, la kadokave inglong aso atum an abang aphan sitame ilitum pangri pangdonpon nangji. Kali pulote longle phelang jorjampo. Longle phelang jorjam, non ta jorjamlo. Konane kaprek kaprek akhei arong atum ke rong asar puta avelo, mukhial puta avelo. Sitame bang jorjamlo. Lasi rong asar atum pangtang nangpo, ning isi do nangpo, longle phelang cheraikom unpo, lapen Hemprek aphan kenangsot chesongdun nangji pusitame ajakong thedung dak chelongpo. Lalo. Choro-iklo. Nanglitum pini thihek pen KARA mate Karbi Rong Asar Amei along nanglitum nangkachetongdun, nanglitum koloso havar pen iklo? Singhason havar pen. Singhason pen. Oh, nanglitum kopi athe si labangso amei along nangkachetongdun iklo? Antik tadi. Tachok lo ante. Pini Karbi Rong Asar Amei along nangli nangkachetongdun konat ahavar pen iklo? Mohong ni jo Bey Arong pen. Bey Arong pen, nangli ke Bey Arong arong asar iklo ma? Kalang lo. Neli men ke Joysing Bey. Joysing Bey. Nangli halabangso ahavar pen kevang nangli ko-an kopuson keduk kesung lapen nangli methang pen tong kevang ik ma, ma komane kerap pen to nangli nangkele iklo? Jok ta nangrap abang ave, nelitum methang methang basi jila tempo gari nangchiri yap si kevang. Kalang di. Tangte halabangso nangli havar along a-develop kopuson lo non? Nelitum arong ke Mohong ni jo Bey Arong ke an ka develop avelang. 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 Tangte nangli sorkar aphan, nangli kopisi nangli havar, nangli rong aphan, nangli kopisi choningridun ikji? Choningridun ta kepulang yo no ke bang a-candidate atum ta chetongthu lake, name yu lo ke. Kali ladak laso mo apor achatai along pen nangli pini ison bak kaningje. Kachoningridunji pu alam te la ke rong keduk ke la arat atum aphan ta, lason solim bang nangrap asonte pu tovar nangkim nangselam pina. Anpen ke arong tin ta do ke lason. Arong pen arong ke bang poka tovar ta pi, ita cement don biklai ta do, nelitum arong ke lason ave. Adha klem cho ya. Nangkepartang lam nangkesuli bom sorkar le. Kasorsar bota kali lo, kero bota kali lo. Nangli kedamtang aningkan pen ta labangso Karbi Rong Asar Amei along nangchetongdun ik bom ma? Chetongdun ik bom. Neli ke 2015 5 April pen lo. Neli dak Binapani LP School alongsi keseng uncheng. Oh. Tangte nangli kevangjilang aningkan along tame nangli chetongdun ik bom lang ma? Chetongdun ik bom lang lake. Neli chethe dotik arnam aphan pinde ende. Neli chethe tik ke bang chetong bom. Karbi Anglong arat do-an arong asar aphan lapen Karbi Anglong arat aklimso pen chenglok kethe keding lapen kadokave arat aphan nangli kopisi pini labangso amei kachetong long pen nangli kopisi nangli ning dakdak alam than ikji? Alam mane jun la nong kechetong sar anke don rap chepho chero jirpi jirpo ane chetong lo ning sampik lo alam. Lapuson athak aningkanvang ta bipon bom nangji pu tong nangli ning kamatha ik ma? Bipon bom sa ke meri lo ke kurang sulan se aningkanvang ta laso pilo Karbi Anglong rong asar amei a-birthday pu ta pu bang alam ta rong nangkok diti ahut pen ke. Angkung nanglerok lo ta te lasi, amahang kethek arni pu ta. Chetong ver asonte pu. Oh. Tangte pini labangso amei along abangke Karbi Anglong do-an arat atum sitame rong asar abang kachetong iklap lapulo ma? Kachetongsi ke-ong lo bon. Kachetongte ta dolang. Kachetongte ta. Tangte hala kachetongte atum aphan nangli pisi pu-ik ke? Kachetongte atum aphan ke than ke detlo, abang avedetlo ke. Kali labangso achatai along pen nangli dak ningjelo pulo tangte, hadak arju-ik long. Arju-ik long. Lasi nangli than-ik noi ladak pen. To lasi laso thakthaksi Karbi Anglong rong asar amei KARA pu. Pathek ke KARA pulo. Seta laso thakthaksi ilitum Karbi arat kedo-an ke inglong aso-an ke isivet ining isivet do nangpo ya si neli mathadam. Chorolo. Labangso adim along an kechodam atovar, labangso kachingkin pen ajoksi lapu-an arong kedo-iklo.